Selamat malam kakak, kembali lagi bersama channel Kalista 4WD. Nah, di sini aku ingin unboxing AVANTE MK3 watt spesial kakak. Nah, ini tadi aku baru beli, kayaknya oke juga ini. Sasisnya sasis MS ya kakak. Nah nih, sasisnya sasis MS, dinamonya dinamo double shaft kakak. Nih dinamonya tuh double shaft motor. Oke, kita lebih lanjut ya, kita buka aja langsung.